Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 39. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 39. Peuˬ leh yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ a ciˉ k'ai leh, yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ sheˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ chaw yaˇ te biˇ maˇ g'a. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve htaꞈ nyi leh, uiˍ la k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi ve hkaˆ ce heuˆ leh suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkaˆ ce heuˆ leh suh k'oˆ ve pa taw, hkaˆ ce heuˆ leh maˇ suh tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh, hkaˆ ce bawˆ heuˆ kaꞈ maˇ suh g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, naˆ tsuhˇ tiˉ a naˆ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw teˇ to tehˆ lehˆ ma tuˬ keu-a k'o, lehˬ hkaˆ ce bawˆ laˇ kaꞈ maˇ tcuhˉ tehꞈ k'oˆ leh yonˍ ve naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve hk'aw yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ tuˬ keu ve yoˬ. Tuˬ keu ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ leh yawˇ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve, yawˇ maꞈ bawˆ ve htaꞈ ma, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve te ve maꞈ bawˆ ve htaꞈ ma te ve, yawˇ ve awˬ to chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hkaˆ ce teˇ hpaˍ bawˆ ve aˉ taˍ teˇ hpaˍ dawˆ heuˆ kaꞈ maˇ tcuhˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ lawn yawˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaˆ ce teˇ maˬ chi yawˇ ve hkui sheh, hkui mehˍ cu teˇ hk'aˇ heuˆ sheˍ ve yoˬ. Hkui mehˍ cu heuˆ sheˍ leh oˇ naˬ sheˍ ve hk'awˇ kuiˬ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw naˬ ve oˇ ve htaꞈ te leh gu na-e maˇ g'a leh, jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi suh sheˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw teˇ to teˇ lehˆ ma hkaˆ ce bawˆ maˇ heuˆ, bawˆ maˇ tcuhˆ tcuhˆ-e te ve yoˬ. Hpa taw mvuhˇ hkui mehˍ cu a ca bawˆ heuˆ-e leh tcuhˆ leh suh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ hkui sheh yuˬ leh, naˆ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw tuˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laꞈ sheh yuˬ tiꞈ a kuiˬ hkui sheh chi teˇ hk'aˇ awˬ cawˬ naˆ tsuhˇ g'uiˬ maˇ g'a tuˬ heuˆ a ve pa taw, oˇ kaˬ lo heuˆ-e leh, oˇ kaˬ lo behˬ leh awˬ tawꞈ ma geh leh suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi ve htaꞈ maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chaw yaˇ hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh hpehꞈ la ve law. Teˇ to teˇ lehˆ ma hkaˆ ce maˇ heuˆ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ tiˇ a ve kaꞈ, laꞈ sheh g'awˇ ha kuiˬ hkui sheh teˇ hk'aˇ laˇ-oˬ le, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ca heuˆ ve pa taw suh ve k'oˆ hk'e le. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve chi ve chi chi teˇ nyi teˇ g'aˇ awˉ k'aˍ guˆ pehˍ tuˬ ve law k'oˆ leh, le, hawˉ yehˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ k'aˍ teˇ hkeh kaꞈ maˇ hu. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma hpehꞈ leh oˉ k'oˍ mvuh peuˬ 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 leh awˬ k'oˍ mvuh oˉ k'oˍ mvuh peuˬ gaˆ oˉ k'oˍ gaˆ hk'aw leh awˬ tawꞈ ma chi leh oˉ k'oˍ behˬ leh suh ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve peuˬ gaˆ chi awˉ k'aˍ awˉ k'aˍ hk'aw yuˬ te ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e le ve a poˍ laiˉ maˬ cawˬ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o laꞈ hk'aˇ pfuhˇ a ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Laꞈ hk'aˇ pfuhˇ a k'o maˇ ponˬ law k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ chaweh yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpawˇ k'o chi hk'e hpawˇ maˇ yehˇ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ g'a hkanˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw yaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la puiˉ k'oˆ leh chaw yaˇ te biˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ laꞈ gaˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la mawˬ. Yaꞈ taw maˇ hpehꞈ la sheˍ pa taw leh, te a tehꞈ k'oˆ leh te k'o, nawˬ te ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ chi, yawˇ ve awˬ shinˉ caˇ paˍ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Iˉlaˍzaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve chaw ceh tiˉ nawˬ ve awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ piˇ-oˬ ve kaꞈ, maˇ paw la mawˬ. Maˇ paw la mawˬ ve pa taw, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ g'a gaˬ-oˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha chi maˇ heˆ ve leh-aˬ, k'oˆ laˇ ve hk'e maˇ te laˇ ve leh-aˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ hpawˇ miˇ ma jehˬ daꞈ leh Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ veu laˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ leh Haˍgaˍraˆ geh chehˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve. Yaˇ paˍ paw la ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ le, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, teˇ pawˆ 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ, Iˉcaˆ k'awꞈ paw la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ lehˬ nawˬ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ chaw nyi ma vaiˇ ve, nyi ma kiˍ ve, teˇ pa taw paw la tuˬ ca te ve teˇ naˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ lehˬ yaꞈ nyi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ a ve cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ la puiˉ k'o leh chaw yaˇ ca te biˇ maˇ hpehꞈ. Te biˇ ha k'o oˇ ve chaw shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a law ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve yaˇ ceˬ hk'a paw la ve, uˉ peˬ hk'aw hu a htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ puiˉ yaꞈ daꞈ chehˇ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ le, uˉ peˬ hk'aw chehˇ a htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha hk'a leh k'oˆ piˇ a ve. K'o k'awꞈ paw la-oˬ. Awˬ viˉ paˍ k'o awˬ pa haꞈ ve, awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ k'o awˬ e haꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o Iˉcaˆ mawˇ la leh awˬ shiˉ k'awꞈ piˇ a teˇ naˇ, awˬ pa chi awˬ yaˇ paˍ uiˍ piˇ ve yawˇ hui ve awˬ liˇ yoˬ law. Oˇ ve htaꞈ Reˍbeˍkaˍ g'a kaˇ htaˇ, po htoˇ ngaˬ uˉ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o, awˬ viˉ paˍ chi awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ hk'aw leh awˬ viˉ paˍ awˬ bon naꞈ a te ve law maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw awˬ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ, ha hk'a hk'a yawˇ ca tiˇ laˇ. Nawˬ pa nawˬ viˉ paˍ awˬ bon naꞈ a te ve, awˬ yaˇ paˍ k'oˆ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkui la k'oˆ ve, ngaˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ k'oˆ ve awˬ e chi. Awˬ lawn k'o Reˍbeˍkaˍ ve nyi ma hk'aw, awˬ viˉ paˍ lehˬ awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, teˇ hkui awˬ viˉ paˍ awˬ bon naꞈ a te ve maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ yaˇ leh awˬ e heˍ leh awˬ pa awˬ shiˉ lawˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Lawˬ yuˬ ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ. G'a ve hk'e le, htawnˍ ma g'a piˇ le. Reˍbeˍkaˍ lehˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ ve yaˇ paˍ i htaꞈ g'a shonˇ k'ai ve, haˉ hpaw-e loˬ, nawˬ maˇ hpaw-e k'o nawˬ viˉ paˍ nawˬ aꞈ tiˇ pehˍ la k'oˆ leh, yawˇ suhˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ yaˇ paˍ maˇ g'a mawˬ a taˇ. Yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le yawˇ hpehꞈ-oˬ. Yaˍkoˆ aꞈ awˬ pa bon naꞈ tcuh gaˇ hk'e awˬ pa bon naꞈ piˇ-oˬ, hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ ma g'a piˇ le. Yawˇ chi hk'e te ve aꞈ pa taw yawˇ suhˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ taˇ. Yawˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ chi vuiˇ jaˇ. G'uiˬsha k'oˆ a ve cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve a, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve cawˬ ve kaꞈ, oˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ law. G'uiˬsha ve a loˍ a yawˇ ca te biˇ sheˍ ve chi pa taw g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o hk'a leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ shu mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, mawˇ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ yuˬ leh g'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceuˬ g'a te tuˬ ve G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve, Iˉcaˆ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ leh awˇ ha hk'awꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, Moˉseˍ ve awˬ co-e tawˆ k'ai ve le ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ Moˉseˍ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ yawˇ kaꞈ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ka G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ tuˬ ceˇ k'oˆ leh, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ ca tiˇ pehˍ a ve, G'uiˬsha maˇ tcuh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chi Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw yawˇ heh puiˉ hk'aw lo g'a hpaw-e ve, 40 hk'awꞈ yawˇ g'a hpaw vaꞈ a taˍ ve, G'uiˬsha maˇ tcuh sheˍ, G'uiˬsha maˇ te sheˍ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve yoˬ, maˇ te gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ yawˇ awˉ lawˉ peu ca te ve pa taw, 40 hk'awꞈ yawˇ g'a hpaw g'a jaw to taˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kiˬ leh mvuhˇ leh teˇ naꞈ ca te ve pa taw g'a hpaw a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jaw kuiˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ law k'o, chaw yaˇ te biˇ tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 39 awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo gaˬ leh yawˇ bon lawˬ chehˇ ve, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ponˬ k'ai k'o ngaˬ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ shu hpeh jawꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve, ngaˬ maˇ g'a hkanˍ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ k'oˆ ve naˇ, ngaˬ taˇ hkanˍ tcuh laˇ k'oˆ ve yoˬ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ ca cuˇ leh awˬ tan maˇ ca te chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te biˇ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hpehꞈ la puiˉ dawˇ leh nawˬ ca kiˬ te k'o k'oˆ ve lehˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ awˬ to ceh tiˉ te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma cawˬ cawˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 hk'aw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ ve teˇ maˬ, chaw yaˇ geh lo kaꞈ chaw yaˇ shu hk'oˆ awˬ hoˉ te sheh k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ maˇ heˆ, shu ve awˬ ceˬ te gaˇ ve nyi ma, G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ k'o laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve a loˍ te biˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ te biˇ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, nyi ma nehˬ lehˬ ve awˬ ceˬ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ te biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, 2024 hk'awꞈ ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te biˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ kiˍ leh moˉ leh maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw ngaˬ chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh te biˇ laˇ ve htaꞈ law yuˬ puiˉ ve, hkanˍ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon gu chehˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon g'a nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ ve g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, luˬ ve shoˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'a ceh htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve, dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aw suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ pehˍ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na haꞈ daꞈ puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve bon hawˉ lo chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma liꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, chehˇ sha laˇ tuˬ, na-e laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha co ha maˇ g'a luˬ maˇ g'a shoˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ cawˬ. Maˇ k'awꞈ laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ htaꞈ kaˇ taˍ leh, awˬ meh Yeˍsuˆ meh taˍ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ g'a tuˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh htaˇ, shu yawˇ ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ leh leh k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ, awˬ meh maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ha lehˬ tuˬ biˇ la piˇ ve, a nyi a nyi co co taiˍ taiˍ yawˇ ve awˬ meh daꞈ jaˇ maˇ htaiˍ maˇ paˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ jaˇ ve awˬ meh maˇ cawˬ, meh maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh, hpawˇ leh chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ awˬ meh ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh, hpawˇ leh chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ jaˇ ve awˬ meh maˇ cawˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ cawˬ. Maˇ paw laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, awˬ meh Yeˍsuˆ meh taˍ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ po, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh htaˇ, shu yawˇ ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ leh leh k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ jaˇ ve awˬ meh maˇ cawˬ.